Protima, Rohingya Vision News. Aijja 6 tarík Epril 2014, Mongolbaror hóbor. Añí Ansari, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Rohingya Vision News ottú Rohingya hóboror surki. Mongdut dóinne Rohingya ókkolor decóitta sinno kard edde ítarar sasaman ókkol hefazoti intezam goróiya ókkole gorér kobza. Rohingya tin zonore hátiyarwala ókkole mari féli baade talac cúru. Bormattú Indiyar Dilli elakat foóñiccé dé ítarar muk zubani. Hóboror kúlasa. Mongdut dóinne Kullungot hátiyar dóijja dhahait hodúne tin zon manúic mari féli, no zonore zokómi gorí baade fulic edde Lungtinge gór gór góli talac gorá cúru gorí diyé. Nahókot behosúri manúic ókkol dóri nizar goi. Gelle 3 taríkor lóti manúic ókkol cántir sáte táki nofari luwai táka forer. Ítarar góror balbacca ókkol búke tirecaiye bicí toklif ókkol far. Honikkaye ítarar feror hóbor loiya nái de e halotot óigiyoi. Fara zimmadar Zokoriyar janazatti Iman Hosin bafor nam Dil Muhammod 17 bosórore Andangor fulice dóri nizai arek din Mongdor gañratot bodoli gorí féille. Fara zimmadar Zokoriyar górottú edde honó egana gucíye honó faijjare duc nóde. Ze tin zon manúic mari féille, iín hátiyar dóroiya dhaiyor zimma. Honó faijjar hosúri notáki baadeyó cótor uore maincór hát asé buli hoi manúic dóra cúru gorí diyé. E manúic dórar karwair mazé hókumotor hóbori gulam dui zone modot gorér buli hoi hóbor diyé. Ehón farar manúic ókkol nizor górot tákon bicí muckil óigiyoi. Mongdor dóinne Hóñsarat talacot dórar zimmadar foijjé dé hefazoti intezam goróiya ókkole yíanottú aza goródde Rohingya ókkolottú decóitta sinno kard ziínot Muslim leká asé, íinor fúañti zoruri saman ókkol hári loiyéne kobza gorí féler. Hóñsarar ful ziyán Lambaguna edde Saindafarar mazé asé, yíanor talaci dórattí karwai íinore anjam dedde. Dóra yíanot hefazoti intezam goróiya immigration edde naib sodor ekzon lóti 10 zon lóti asé. Dóra yíanor muntí kura háñc totor hári loi Rohingya ókkol aza gorá fore. Ziínore dórattí lukmat gorí féle, ziyánor zoriya Rohingya ókkol bicí nuksanot asé. Bicí icca gorib Rohingya ókkol dóra yíanor zulumor zoriya ítarar besakina bon gorí féla foijjé buli lukmator cíkar boinné dé ekzone sukor faní tolmol gorí boyan goijjé. Gelle manúic gona sensasor baade lóti talaci dóra yíanot Rohingya ókkolore zulum gorí mojbur goríbar kucíc gorédde. Ze Rohingyaye nizor nosoli koumi nam zahér goijjé, ítarar napak iradaye Rohingya ókkolor foladi faisalare honódin bodoli nofaribó. Ziyánore fura Rohingyaye jan kurban gorí hefazot gorí raikké. Bormattú Indiyar Dilli elakat. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añí onorar Rohingya bái Muhammod Saber. Añárar Rohingya bái en hoddin Noida mazé zin Rohingya asé inot. Bái, tuñí Borma hon farar? Toi tuñí Bormattú kiyólla dé aiccó? Toi dé aiyóre tuñí hoçé aiccó? Hone beiccé dé, dalalor nam ki nam? Dalalor nam, ibar nam Moloi Sale. Moloi Sale. Ji, ehón kempot asé. Kerala hon zagat mazé beiccé tuáñre? Kerala yián ekka hal family diyé. Tuáñra ere ki gorát diyé dé? Óde kawar ham goijjé dé. Toi intu aiccé keéngorí? Intu añí 28,000 mazé 20,000. Zibá góror mazé bisi félaiye hoór manúic tuáñrare beiccé, huá family beiccé dé tuáñrar dó? Añárar dó duwá family beiccé, duwá family mazé. Accá. Malike rakí diyé 28 zon maincóre, ibá bára niyére bát hábar. Ji. Ibáttu mace, ek mace 1000 tiya dóri beton dóri, ibát tiya haçe. Baade añí fulicor tiya. Kerala hon zagar mazé thíkana zano na tuñí? Thíkana añí gudamot zani de. Yián Haluwa buli hoi zaga yián. Kerala state or halot ókkol fusá, tuñí zaibolla toiyar táiba na añárar more? Toiyar. Toi endilla maiyafuar hono ekkán zulum ógera solodde asé na? Zulum ógera endilla ibáttu hono ekkán.